Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut tamassi Ilulissat timersortarfiani unammisut maannakkut isiginnaaqqinigassaagut, tassaapput angutit isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunneranni futsalimik illup iluani semifinale siulleq. Tassaapput gruppi A-mi normu etsinngornikut semifinalimut angunnikut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut Qaqortunik kiateqartut unammivaat. Gruppi B-mi normu toonngornikut IT-79 Nuumminngaanneersut. Nagdlunguaq målimik ataatsimik immikkoortumi siullermi strafferaluareeriarluni IT-79 frisparkilioqattarnerata kingorna straffeminngaanniit, ungasinnerusuminngaanniit, Niklas Johanseniminngaanniit isertinneqartumik, tutuamik ataaseraaqqalluni siuaqqavoq. IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Taki IT-79-ikkut tunuartingaatsiarlutik assersuinermi ingerlatsinikut Ilimangaajuk sassarternerulaarialernissaa maannakkut. Tassami massakkut periarfissatuarivaat immikkoortup aappaani anguteriassagunik tunuarterpallaaratik, tunuarterneq tamatigut navianartoqartuaannarmat, taamaattumik siumut immaqa malersuinerullutik aamma Nagdlunguamut arsarnissaat naatsorsuutigisinnaavarput immikkoortup aappaani. Kisianni soorunami holdit namminneq isumaqatigiissut atussuaat. Unammineq aallartinneqarpoq. Hans Karl Berthelsen, Minik Amundsen sukkaannaq periarfissaartingajalluinnarput, Peter Leipartilli uterluarneratigut isertitseriarnissaagaluaq asserneqarpoq. Hans Karl Berthelsen. Niklas Johansen. Pilerngunnermi. Ima piarivallaarunanngikkaluarluni mianersoqqussummik nittaamigineqarpoq. Niklas Johansen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Kiserngorutigaluinnarpaa. Suu, makku aap. Misilittaartuutut. Taaqarsinnaasumik aamma iliorpoq soorunami. Aap. Tamatta takuarinngikkuluuratsiguluunniit unammersuarnermi tamakku ilaasarput. Kisermaattussanngoraluarpaa målmandi Niklas Johansenilu sukkasoorujussuulluni. Karl Louis Sandgren tunumut. Peter Berthelsen. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgren. Poul Bernhardsen. Tassa isersimaqqaartartut taakkoqqinnaannguit aasiit Nagdlunguami kiisalu IT-79-imi isersimaqqaartuupput Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, Malik Mikaelsenimut ajornartorsiutaanngilaq. Minik Amundsen. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsen. Tassa Nagdlunguup taama qullasitsigaluni assersuineq ingerlappaa. Immikkoortup aappaani. Marco Lynge. Peter Leibhardt. Carl Louis Sandgren. Periarfissarsiorpoq, iluatsinngilluinnarpaa Minik Amundsenilu piareersimalluarpoq assersuinikkut. Hans Karl Berthelsen. Aamma asserluarpaa. Aap. Poul Bernhardsen, ilummut. Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, Peter Berthelsen, Nagdlunguup ilisarnaataanik siuaqataagaluarpoq, tamanna iluatsinneqanngilaq. IT-79-ip pilersaarusiorluarsimavaat Nagdlunguup saassussisarnera. Nammineq ullumikkut Minik Amundsenip arsamik tigusisarnera pisarnini malillugu, pisarneq malillugu iluatsippallaanngilaq. Iluatsippallaanngilaq, iluatsitsisaqattaartorujussuusaraluarpoq uani unammersuarnermi. Unammersuarneq una eqqarsaatigalugu aamma teknikkerilluinnartuugami. Aap. Malik Mikaelsen. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Niklas Johansen ili. Sukkasumik saassussisinnaavoq. IT-79 piareersimalluarpoq. Hans Karl angamerigamik arsaq anissillugulu. Imminnut ilisarisimalluaqataannaapput Hans Karl Berthelsenikkut Niklas Johansenikkut nunanut allanut unammisartuniipput. Aap. Tupinnanngitsumik kukkunaveersaaqqissaarneq tamarmik atugarivaat. Kukkuniminiaqqat akeqqanut taama sukkatigisunut illuatungaanilu ulorianartunnguussinnaapput. Taamaattumik tunuani kukkunaveersaarneq assut atorneqarpoq. Hans Karl Berthelsen, Minik Amundsen. Hans Karlimut uterteqqillugu. Minik Amundsenimut. Iluatsinngilluinnarpaat. Aamma tusaalaarsimavaatigut Miniup. Mini. Kiimmerlualaavittunut ilaavoq. Ilaana. Tupinnassanngilaq aamma nunanut allanut unammisartunut kiattunneqassappaa aamma timik nukittugami. Suu. Tassa landstræneri suliassaqangaatsiarpoq taama arsallaqqitsinni amerliartuinnartigisut Kalaallit Nunaanni. Ilaana aamma inuusuttut maluginiarnartorujussuuvoq inuusuttut. Niklas Johansen periarfissarsilluinnaraluarpoq. Peter Leibhardt aamma. Malik Mikaelsen pisarnini malillugu målimiilluarpoq. Aap, tassa Malik pitsaaffia. Aammalu tupinnanngitsumik amerlasoorpassuariarluni årets holdinut toqqagaaffigisartagaa. Elias Rosbach. Ilataannguup aappassaanarnermini iluatsinngilluinnaraluaraa Nagdlunguaq isertitamik aapparnissaannut periarfissarsiulerpoq. Niklas Johansen, Carl Louis Sandgren. Carl Louis Sandgren, unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit måleriakkulasorsuunikuunngilaq. Uani kisianni unammineq semifinalioriarmat immaqa periarfissarsioqattaarpoq. Allaallumi aamma periarfissarsiornermigut straffilioraluarpoq. Peter Berthelsen. Sakkortuallaanngimmat akornaqannareersoq. Elias Rosbach siumut, Kaassannguaq Zeebimut. Tunniuteriarneqaraluartoq. Iluatsinngitsoq. Inuit nutaat isaatinneqarsimasut maannakkut. Tassa Karl Lund Mathiussen tunuaniitinneq. Taanna takujuipparput uani unammersuarnermi. Sumi taakku siumut malinnerusaarput. Peter Leibhardt periarfissaqariaannaavoq. Kujataaq Isakseniluunniit aajuna. Malik Mikaelsenili. Inissinnattuarpoq aasiit. Ullumikkut. Målini assiunituuvoq. Isertitseriarnerpassuit Nagdlunguaminngaanniit pilersinneqarsimasut annaattajoorpai soorunalimi assersuisut pinngitsoornagu eqqaarusunnarput assersuilluartoqaraangat måliniittut takutitsilluarnerusarput Aputsiaq Gabrielsen. Kunuuteqaq Isaksen. Kassannguaq Zeeb. Kunuuteqaq aamma misilittagartorujussuuvoq futsal eqqarsaatigalugu. Aammalumi isikkamik arsaannermi atuaasinnaanera annertulaartartorujuuvoq taamaattumik uloriartunnginnerani arsaq ornipallattarpoq. Patrick Jensen. Iluatsitsinngereersoq IT-79. Periarfissarsiussooq. Ilataannguaq Mørch, Hans Karl Berthelsen, Marco Lynge. Marco Lynge periarfissarsingajalluinnarpoq. Allamut qiviartoorami. Sukkaninnilu aqqiillisittuulaarpasikkamiuk. Hans Karlimik aasiit takoraluarpaasi qanoq periarfissaqarsinnaasoq. Tassa Hans Karlip pitsaaffia assut. Arsartut qanoq periarfissaqarsinnaanerannik takunnissinnaagami. Kaali Lund Mathiussen. Minutsit tallimanngulivipput. Malik Mikaelsen. Takutitsilluarpoq aasiit. Aportooramik. IT-79-imut frispark. Dommeri eqqortumik siggarnikuuvoq. Dommeri takusani aalajangiusimavaa. Isumaqataanngitsoqaraluarpalluunniit dommeri pinngitsoorneqarsinnaanngitsut unamminerni. Tassa illuatungaani oqalupput målmandi anillappoq illuatungaani målmandi aporpaa. Tassa ajornaqaaq unammineq taama sukkatigivoq. Kaali Lund Mathiussen sukkavoq. Illuatungaanili aamma René Thomsen piareersimalluarpoq. Saamiata tungaani tunineqarsinnaavoq imaluunniit talerpiata tungaani Minik Amundsen periarfissarsigaluarpoq. Iluatsingajalluinnarpaat. Karl Lund Mathiussen kingusinaarluni aatsaannguaq naalliginikuummat. Arsaq periarnerani akeqqanik toqqisooramiuk. Minutsit tallimat sekundillu qulingiluat ingerlareersut. Frisparkiliornernik Nagdlunguaq aappassaat pilersitsivoq. Kunuuteqaq Isaksen. Malik piareersimalluartumut isertitseriaraluarpoq Niklas Johansen. Qulaatungaatigut Peter Berthelsenip iluatsinngereeraa. Peter Berthelsen kampip siuliani naleqqiullugu mianersornerujussuuvoq. Aamma tupinnanngilaq IT-79-ip Peter Berthelsenip siuasseriasaartarnera unammersuarnermi aallartimmalli Nagdlunguup atugarilluartagaa aammalu iluaqutaalluartaqisoq piareersarluarfigisimavaa qanoq assersussallugu. Hans Karl Berthelsen. René Thomsen. René Thomsen periarfissarujussuarmik tunisippoq. Iluatsingajalluinnarpaali taamaallutik IT-79-ikkut isertitsiniaruni tupinnanngilaq finalimut anngukkusussimassapput. Aamma soorunalimi illuani arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Tassa René sukkasoorujussuugami periarfissanillu atorluarisarluni. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgreen periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Målmandillu aasiit ullumikkut arsarluaqisup Malik Mikaelsenip isertitsinisaraluaq pinngitsoortippaa. Hans Karl. Arsarluarnerpaat toqqagassappat Malik tupinnartuunngilaq. Taamaalluinnarpoq. René Thomsen. Hans Karl Berthelsen. Niklas Johansenili periarfissarsilluinnangajappoq. Arsaq kunissimagunaramiuk Niklas. Natiunngikkuni. Aajuna René Thomsen iluatsingajalluinnarpaa aamma. René Thomsen periarfissarsingajalluinnaqqattaarpoq. Saassussinerit imaq kingulleq eqqarsaatigalugit. Niklas Johansen. Naluarput pingajussaat tamakku oqartarnerat iluatsissanersoq. Iluatseriaannaavaa. Kisiannili iluatsinnagu, kisiannili assorsuarina aamma ullumikkut pisarnini malillugu, uani unammersuarnermi sukataarpoq. Ilataannguaq Mørch. Kassannguaq Zeeb, Ilataannguaq Mørch. Tassa Kassannguakkut tuittut inuit tikeriasaarneqarsinnaannginnami sukkasuumik. Niklas Johansen, Peter Leibhardt, Carl Louis Sandgren. Aammalu eqqaasinnaavarput Kassannguaq maligassiuilluartuummat inuusuttunut. Sariatsigu. Suli taamaassaguni aamma IT-79-imi sungiusaasiutigaluni arsartuusimassooq. Aputsiaq Gabrielsen. Hans Ole Olsen. Periarfissarujussuaq. Aamma iluatsippaa. Lars Ole Olsen. Unammisut naligiilersillugit isertitsivoq. Lars Ole uterittuugami arsamut. Naatsorsuutigiuminaattarluni. Unammineq pikkunarsisillugu Hans Ole Olseniinnartooraluarpara. Lars Ole Olsenip assersuilluarnermigut tunuata tungaani arsamik qaangeeriaraluartoq taamalu ulorianartigisoq misigitillugu. Unammisut naligiitilerpai minutsit 11 sekundillu 40 amigaataapput. Uanilu unamminermi pinngitsoorani ajugaasoqartariaqarpoq, ajugaasummi nunatsinni pissartanngorniutivinnissamut annguttussaapput. Aamma aasaq silami arsaannermi ukua semifinalernikuupput aamma pissanganarluinnarpugut unammineq. Elias Rosbach. Kunuuteqaq Isaksenili piareersimalluartoq. Peter Leibhardt saamimminik. Assi nammineq oqaluttuartilaaginnarpagut. Nammineq sukkasoorujussuarmik ingerlalipiloorami. Kunuuteqaq Isaksen. Peter Leibhardt. Gary Lund Mathiussen. Aamma Karl Lund Mathiussen eqqartorluarsimagunarpaat IT-79 aallariasaartarami Kaali. Målmandimi aasiit Kunuuteqaqqap sakkortoorujussuarmik inissillugu iserteriaraluaraa annaappaa. Ajugaasoqartariaqarmat. Karl Lund Mathiussen iluatsitsinngilluinnarpoq. Tupinnassanngilaq una unammineq minutsit 10 sekundillu 42 ingerlanissaanni sukkatsikkaluttuinnarniarpata tupinnassanngilaq. Tupinnanngilaq, semifinaliuvoq. Taama finalimut anngukkusupput. Marco Lynge. René Thomsen. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Iluatsinngilluinnarpaa. Minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareerpata una unammineq naammassineqassaaq. Naligiinnartoqarsimassappat minutsit tallimat marloriarlugit unammeqqittussaapput. Naligiinnartoqaqqissimassappallu iserteriaqattaarnerit anguneqarsinnaapput. Aatsaalli taamaalivoq minutsit 10 sekundillu arfinillit ingerlareerpata aatsaat unammineq naammassisussaavoq, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Unammineq ammavoq. René Thomsen. René Thomsen. Ilungersorpoq. Hans Karl Berthelsen, målmandip Peter Berthelsenip periataarnermini arsaq pinngitsoorteqqaarpaa. Minik Amundsen. Iluatsittugu. Roar Bernhardsen. Assersuinerminik toqqitigiutigaluni. Naluara selvmålitut taaneqarsinnaanersoq kisianni Minik Amundsen. Aajuna arriillinnarani takuarput. Bror Bernhardsen toqqineqarami. Taamaasilluni IT-79 maannakkut. Tassa una immikkoortup aappaani aasiit unammineq aalajangerneqarnialernerpaa kikkut ukioq manna finalimut anngutissanersut. Minik Amundsen. Eqqartoqqammeraluarparput. Ullumikkut iluatsitsivallaanngitsoq. Akisussaaffeerujussuarlu tigullugu isertit. Aajuna aamma Carl Louis Sandgren. Tassa målmandip feltiata iluaniikkami. Ajoraluartumik Malik Mikaelsen. Neriuppunga annertunerusumik ajoqutigissanngikkaa apungaatsiaramik uani arriillinnarani takuarput. Arsaq qeriaraa, Carl Louis aamma qeriaraa, Maliup eqqortooramiuk. Tusiangaatsiarluni aatsaaginnaq pisunniarsarileraluarpoq. Aniinnarusuppasinngilaq. Aniinnarusuppasinngilaq. Tupinnanngilaq. Tupinnanngilaq aamma takusarparput aamma siornatigut ajoqusertareerpoq. Annertuunik kisianni taamaakkaluartoq målinik uteqqittuaannarpoq. IT-79-ip Malik Mikaelseniliittoq unamminermi taama pingaaruteqartigisumi atorfissaqartippaa. Soorunalimi aamma målmandip taartissamaata pikkorissinnaavoq kisianni nalunngilarput Malik Mikaelsen misilittakkatigut katersinikkorujussuaq. Aammalu aniinnanngilaq. Suu. Aappi. Kassannguaq Zeeb Jørgen Kreutzmannimut Niklas Johansenili utipallussimavoq. Minutsit qulingiluat sekundillu 16-it amigaataapput. Nagdlunguup aummanniariasaarnissaminut nukippassuit atortussaassuai. IT-79 saassuttarinngaatsigaatsiarnikuugaluartoq maannakkut immikkoortup aappaani aallartilluarnerulluni. Saassuttarinninnerulluni. Saassuttarinninnerulluni. Periarfissaminillu atorluarnerulluni maannakkut siuaqqavoq målimik ataatsimik. Elias Rosbach. Malik Mikaelsenimit aasiit akimmisippaa. Peter Berthelsen. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgren, Niklas Johansenimut iluatsinngilluinnarpaa Malik Mikaelsen pisassaanngilaq. Misilittagartooq målmandeq ullumikkut assorsuaq arsarluarpoq. Matuersaa paarivaa. Bror Bernhardsen. Kunuuteeraq Isaksen. Nagdlunguarmiut anisimammassuk. IT-79. Massakkut aqutsissalluni. Arriisaarissanngilaq Carl Louis Sandgren. Una unammineq pissanganaqisoq naammassereerpat tullinnguullutik unammisussat nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussat soorunalimi aamma ilimangaarput pissanganissaqisut tamarmik Minik Amundsen iluatsitsilluinnangajappoq tamarmik Nuumminngaanneersut semifinalip aappaani unammisussaapput siorna pissartaasoq B-67 kiisalu inuusuttunnguit piukkunnarsaruttornerit Young Guns Futsal nalunaaqutaq arfineq-marlunut taakkua aallartissapput. Aputsiaq Gabrielsen. Periarfissarsioraluartoq IT-79 assersuinermi piareersimalluareersoq. Teqeqquminngaanniit Nagdlunguaq periarfissarsiussooq. Kunuuteeraq Isaksen. Iluatsinngereeraa. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Minutsit arfineq-pingasut junnaarput. Hans Karl Berthelsen. Marco Lyngimut. Utaqqisinnaassuseq uani aalajangiissaaq. Unamminermi. Qanorluunniit pisoqarsinnaasoq oqareernikuuvugut IT-79-ikkut kinguaqqaneranni aamma soorunalimi Nagdlunguakkut angummanniarnerminnik upperinnikkumaartussaassagunarsiuk tamanna eqqaasinnaavarput arsaq qanoq iliallakkaangami målinut isersinnaasarpoq arsaq tusukkatsikkaangata oqaluttutulluunniit malinnaaniarsinnaanerput ajornarsisarpoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 28 qaangiuppata unammineq naammassineqartussaq IT-79 maannakkut pingasoraariarnissaminut periarfissarsiulerpoq. René Thomsen. Marco Lynge. Minik Amundsen, sakkortunaalaqqisippaa. Peter Leibhardt. Assorsuaq Minik. Assersuinermut iluaqutaasarpoq, sukkavoq, timimut nukittuvoq. Tassa takutinngimmersulaariarlugu aasiit. Tassunga peqqippoq Minik. Niklas Johansen. Tassa Niklasi immikkuullarilluni arsarnikuummat tikillugu taamaat IT-79-illu eqqartorluarsimavaat. Aap. Tupinnanngitsumik eqqartorluartariaqarpaa aamma. Unammersuarnermi immikkut maluginiagassaalluartunut Niklas Johansen ilaanikuuvoq, aamma aajuna taamaattoq Minik Amundsen. Ullumikkut IT-79-imi misileraanerpaanut ilaasutut immaqa oqaatigisinnaavarput. Aamma una iluatsinngilluinnarpaa René Thomsenip. Peter Leibhardt. Tassa minutsit sivikilligaluttuinnarput Nagdlunguup periarfissarsiornissaanik. Niklas Johansen, Kalle Lund Mathiussen. Periarfissarsioraluarpoq, IT-79-ili assersuilluarpoq. Hans Karl Berthelsenip kusanarluinnartumik Marco Lynge periarfissikkaluarpaa. Assorsuaq Hans Karl Berthelsen tunuaninngaanniit aqutsilluarpoq. Ilisimavarput Hans Karl Berthelsen saavani aamma qanoq ulorianartartigisoq. Kisianni ullumikkut akisussaaffimmik tigusilluarluni Aajuku Nagdlunguakkut. Overtidertariaqarpugut, aappi. Kuasini ilaarusaassuugut. Ila ammaaniarsarissuugut taakkua ammartakkagut immaqa kalissiniarsarilaartoqarsinnaavoq kuasini isuaniissuugut. Kisianni arsaq annaassagaluarutsigu tamatta arsaq aap qassissuarput ataaseq uterumaarami. Ila målmandimut arsaq qanissimappat målmandi qasseqataassuuq kisianni ataaseq maani qaninnerpaaq qaniittoq. Sinaanertuimmaana. Ha? Sinaanertuimmaana. Ila. Ai, arsaq kingusinaartinniarsarisariaqarpagut takisuumik arpatsillugit. Taava naqqa ammassooq. Ila. Eqqaamallugu måleriaqattaanngikkutta minutsit asuli ingerlassapput. Måleriaqattaartariaqarpugut sakkortuunik, utersaarsinnaanngitsunik. Ila. Tamakkuuqaa upperissuarpugut. Ungumi seniorerpaa. Niklas Johansen. Aamma anguniunnermi takoreernikuuarput taamatut arsartut. Minutsit arfinillit sekundillu 28 Nagdlunguaq angummanniarnissaminut periarfissamik nutaamik misiliinialerpoq. Tamatumuunakkut Niklas Johansen målmanditut kiaserlugu Nagdlunguakkut tallimanngorlutik saassussineq atulerpaat. Tassa aamma piumaffigivai måleriaqattaarnerusariaqartut. Minutsit asuli arsaq anisaqattaanngippat ingerlapallassammata. Niklas Johansen. Iluatsitserialerpoq Nagdlunguup aamma taanna ulorianartunngorsinnaavoq, nalunngilarput arsaq annaaneqarpat måli inoqanngillat. Peter Leibhardt. IT-79 tamanna aamma saassussiminngitsinneq aatsaat misilissimarpasinnagu assersuilluartorujussuupput. Carl Louis Sandgren iluatsitseriangajappoq. Massakkut aamma takuneqarsinnaavoq. Nagdlunguup IT-79 arsartui saassussiniassasut qaninnerullugit assersuiniarsarilerput. Patrick Jensen, Peter Leibhardt, Minik Amundsenili, naamik, ilataannguaq Mørkilip. piareersimalluarpoq assersuinermi. Niklas Johansen. Ajorsarsiorput. Carl Louis Sandgren. Bror Bernhardsen. Peter Leibhardt. Niklas Johansen. Ataatsimik annerusinnaapput. IT-79-ip assersuinini iluatseqqagaa. Maannakkut qaninngorlugit Nagdlunguaq assersuiniarput. Arsaq anisimasutut. Dommerip takusimavaa. Bror Bernhardsen. Niklas Johansen. Patrick Jensen. Tassa måli ammarsinnaapput taamatut kisianni aamma målmandiat. Piareersimalluaqqinnaartumik målmandeqarput. Minutsit sisamat sekundillu 53 amigaataapput. Niklas Johansen. Sakkortoorujussuarmik iluatsinngilluinnarpaa. Målit naparutaat eqqorpasikkamiuk. Isertinngilluinnarpaat. Tassa minutsit ikiliartuinnarput. Nagdlunguup periarfissaqarniaruni periarfissanik atorluartariaqarpai. Kisianni illuatungaani IT-79 unamminerlu aallartimmat. Illersuilluartorujussuupput. Carl Louis Sandgren, Bror Bernhardsen, Peter Leibhardt, Niklas Johansen, Jørgen Kreutzmannili assersuinermi piareersimalluarpoq. Tassa unammiuminaassinnaasut illersuillaqqittut taamaapput. Aap. Carl Louis Sandgren. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgren. Peter Leibhardt. Isiginnaartunut allaat pissangaqataarpasikkamik. Nipaarussullugu. Isiginnaartarput. Piffissami unillatsiartitsissapput. IT-79. Qanormi taakku eqqartuissappat. Mikrofoni apuuppat tusaasinnaalissuagut. Taanna ingerlappaat. Sungiusarnikuusarput tamatta atuinnassaaq taanna Diamant. Ja. Ikunnarput. Tunumilaarluni. Una akia. Una sissuerlugu. Diagonal qeqqaniit matuinnarpoq. Aa, matoqqalaarlugu. Imaattarnermi taava arpannarami. Iluartorujussuuvoq ilumut qivialaarluni uunga. Taava akianerpat una uunga, una ikunga, una uungareerluni. Uanikkaanni aamma. Tunummut qivialaarluni sumiinnerluni. Aa. Sumiinnersoq. Aa, kontrol. Uunga tunniutsinniaqattaaginnarlugu. Arsaq qeqqaniikkaangat sianigalugit qaninnerusinnaapput. Uku matullugit ilaa. Ilaa. Nuanneq taamak pimoorussutigisut tusarnaarlugit. Suu. Sungiusarluarsimasorujussuuneq tassuuna takutinneqarpoq. Aatsaammi siilinngilaat. Nagdlunguup angummassinnaanissaminut minutsit sisamat sekundillu 12 atortussaavaat. Qanillugit, qaninngorlugit arsaarniaqattaarpaat aamma taanna iluatsippaat. Tassa illuatungaanut akisusinnaasarpoq taamanna. Tassa qanippallaarlugit imaat IT-79 atorluariaannaavaa. Taamaattumik Nagdlunguup Niklas Johansen. Mianersortariaqarpoq. Iluatsinnagu utaqqisinnaassuseqarneq. Unamminermi taama pingaaruteqartigisumi. Soorlu illit eqqaareerit Nagdlunguup tunngilaa. Suu. Marco Lynge. Aap. Minik. Niklas Johansen qaangeeriasaarsinnaasarpoq. Bror Bernhardsen, Carl Louis Sandgren, Aputsiaq. Gabrielsen. Ammavinnissai isumaqarpunga Nagdlunguup utaqqeqqaartariaqarai kisianni aamma sungiusaasuata piumasaqarfigereerpai. Utertussaanngitsumik misileraaniaritsi kisianni taamatut misilissagaanni sakkortuusariaqarpoq imaluunniit misiliineq iluatsittariaqarpoq målit målmandi toqqaannarnagu. Aputsiaq Gabrielsen, Niklas Johansen. Iluatsinngilluinnarpoq, ammangajulluinnarpoq. IT-79-illi assersuisui piareersimalluarput. Peter Leibhardt. Minutsit pingasut, sekundillu arfineq-pingasut qaangiuppata IT-79 finalertussanngorsinnaavoq. Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, Hans Karl Berthelsenili piareersimalluarpoq. Assersueriaaseq Diamanti taamatut taarpallappaat. Tunuata tungaani ataaseq, sinaata tungaani marluk, saavata tungaanilu ataaseq nikerartumik. Assersueriaaseq iluatseqqavaat IT-79-ip. Hans Karl Berthelsen nukinguteqanngilaq. René Thomsen. Iluatsinngilluinnarpoq. Unammisut assorsuaq. Assorsuaq pitsaavoq. Takusaq, takoranneq arsartartoq, taamaattoq. Frue Bernhardsen. Niklas Johansen. Assersuisut IT-79-imi ullumikkut iluatsittorujussuupput. Tassa minutsit marluk sekundillu 15 qaangiuppata unammineq naassooq. Frue Bernhardsen. Niklas Johansen. Iluatsinngilaq. Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen ullumikkut assorujussuaq minutsini amerlasoorparujussuarni isersimavoq. Qasuttuippassuk sungiusarluarsimaneq takuneqarsinnaavoq aammalu Minik Amundsen aamma taamatut piffissami annertoorujussuarmi isersimapput. Carl Louis Sandgren. Niklas Johansen. Frue Bernhardsen. Assersuilluartorujussuupput IT-79 minutsi ataaseq sekundillu 48 qaangiuppata unammineq naassooq. Nateq allarterneqaqqaalaassammat unammineq unikaallatsinneqarpoq. Arsaq anerpianngilaq ullumikkut arsartut tamarmik peqqissaartumik arsarput. Asaatinik aamma katallunga takunngitsoorpaa. Pattaatsittaraluarpoq. Sukangaarami. Niklas Johansen. Piffissaq nikiminertarpoq, tassa måleriaqattaarneq kingorna sungiusaasut eqqaasaatut. Måleriaqattaarniat piffissaq akuneqattaarnerussooq. IT-79-ip tassa taanna maannakkut iluatseqqasaa. Diamantinngorluni assersuineq arsaq isuinut pitinneqaraangat arsartut arsap tungaanut milissiartortarput. Taamaattumik Nagdlunguup arsaq sukkanerusumik ingerlaartittariaqarpaa. Inuunninngaanniit arsaq sukkanerujussuarmik ingerlasinnaavoq. Malik Mikaelsen. Isertitsingajalluinnarpoq. Malik misiginnaartuni aamma tassuuna takutippaa. Unammineq imatut isikkoqarluni naammassissappat Malik Mikaelsen. Unammilluarnerpaatut toqqarneqarnissaa ilimanarluinnarpoq, takutitsilluarnikorujussuuvoq anneraluarluni. Anniarnini soqutiginagu. Marco. Timersuut pikkoriffini finalimut anngukkusunnini takutikkusuppaa anniaraluarluni makeqqippoq. IT-79 akiniaalernerpaasaq minutsit kingullerpaaq tikillugu målinik siuarsimanikuuvoq. Kisianni piffissaq kingullerpaaq atorlugu Nagdlunguup isertitsinikuulluni. nukinguteqannguarnatik saassusseriaannanngorput. Minik Amundsen, Hans Grant Berthelsen, Marco Lynge, Carl Louis Sandgren, siulliuvoq. Aputsiaq Gabrielsen, Niklas Johansen, sekundit 30 kisimik amigaataalerput, isertariaqarpoq, Nagdlunguaq periarfissaqartussappat. Roar Bernhardsen, IT-79-ikkulli assersuinerminnik pimoorussilluinnarput, imaaliallaannaq isertitsivigineqarsinnaanngillat. Hans Karl Berthelsen. Assorsuaq sukataarput. Sekundit 15-it qaangiuppata unamminnaassooq. IT-79. Nateq tangiarneqaqqaalaartariaqassooq. Sekundit 15-it kisimik amigaataapput. Una unammineq taamatut isikkoqaannarluni naammassissappat Nuummiuinnaviit finalemi naapittussaasut oqaatigineqarsinnaanngoriassaaq. Aputsiaq Gabrielsen. Kunuuteeraq Isaksen, Kassannguaq Zeeb, Jørgen Kreutzmann, eqqissilluni. Naavoq, unammineq, naammassineqarpoq. Tassa aasaq IT-79 akiniutigivaa maannakkut takusinnaasatsitut. Tupinnanngilluinnarpoq taamak nuannaartigissappata. Immikkoortumi siullermi Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuaqqanikuuvoq 1-0-erluni. Immikkoortumi aappaani IT-79 periarfissanik atorluarnermigut målinik marlunnik siuarnikuuvoq. Taamaaseriarluni siuarsinnarluni assersuinini pimoorullugu ingerlannikuuaa. IT-79 Nuumminngaanneersoq finalimut angunnerani pilluaqquarput. Semifinalip aappaa aallartissamaarpoq. Nalunaaqutaq uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqagaasoq takoqqaalaassuarput, ilimaginarluinnarpoq Malik Mikaelsen. Uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqagaalluarsinnaasoq. Soorunalimi taannaavoq. Assorsuaq ullumikkut IT-79-imi arsarluarpoq. Anneraluarluni makeqqippoq ilini ikiorniarlugit. Malik Mikaelsen pilluarit. IT-79 aamma ilissi pilluaritsi finalimut angunnissinni. Semifinalip aappaa aallartilerpat maanngaanniit malinnaanerput nangeqqissuarput. Teknikkimik ilinniarfik Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.